Hais nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg los yog tias cov viv ncaus sawv daws na. Nej kuj muaj ib co yom, ib co viv ncaus nej sau ntawv tuaj rau kuv cov vlog hais tias vim li cas kuv los txhais nas ne kuv ho tsis muaj lub suab poj niam thiab lub suab txiv neej, txog txiv neej hais ho tsis hais lub suab txiv neej yom. Ces kuv yuav los teb rau sawv daws nyob rau hauv kuv tshooj YouTube hauv no yom, qhia rau nej sawv daws hais tias kuv kuj yog ib tug nyuam qhuav los pe thiab xwb yom, thiab tsis tag li ntawd los cov uas nej pom hais tias lawv muaj lub suab poj niam thiab lub suab txiv neej ces yuav yog muaj ob leeg thiaj li hais laib yom. Tab sis kuv no ces xam ntawm kuv ces kuv ib leeg xwb na, ces kuv yuav hais tsis laib lub suab poj niam thiab lub suab txiv neej yom. Siv AI yeej ua laib kawg lub suab txiv neej tab sis mas nws yuav tsis zoo yom, thiab nws kuj yuav ho siv sij hawm ntev ntev na. Ces kuv kuj muaj hauj lwm ntau ntau thiab yom, ces kuv kuj tseem pe luv luv thiab xwb. Qhov nej hais tias cas tsis tso ntev ntev yom, nyob rau hauv YouTube hauv no ces nej yeej nkag siab hais tias cov nam ne peb download lawv cov coj los pe thiab coj los txhais ua lus xwb es muab tso xwb no ces peb yuav tso tsis laib ntev ntev na. Thiab ib co es nej los nrhiav tsis pom lawm no ces vim yog hais tias nws muaj li qhov xij yom, ces kuv muab tshem tawm lawm na, ces yuav tsis pom nyob rau hauv lawm thiab. Ces nyob rau hauv kuv tshooj hauv no ces kuv yeej tham thiab yeej tso thiab yom, tso ua ntu zus thiab, tab sis mas qee qhov uas nej los nrhiav tsis pom lawm ces twb vim yog hais tias nws muaj li qhov xij ces muab tshem tawm lawm na. Nyob rau hauv YouTube hauv no ces nws nruj nruj tas zog yom, ces tso tsis tshua laib na, ces tso laib ib txhia xwb, ib txhia tso tsis laib ces thiaj li tsis pom thiab. Qhov uas nej sau ntawv ntau ntau tuaj hais tias tsis muaj lub suab poj niam thiab lub suab txiv neej es tsis zoo mloog thiab tsis zoo saib, nej tsis xav saib ne yom. Nej twg tsis xav saib los kuj tsis ua li cas na, tab sis mas nej cov uas los saib thiab kuj pab tiv tas rau kuv thiab ces kuv kuj ua tsaug rau nej sawv daws xwb yom. Ces nyob rau hauv no ces tso laib tej qho, tej qho tso tsis laib na, ces nej yuav pom hais tias muaj ib co tsis muaj cov toj vim yog hais tias los tso tsis laib lawm na, ces kuv kuj yuav los teb li no rau sawv daws xwb. Thiab qhov nej pom hais tias vim li cas hauv kuv cov nam ho sau lub npe txawv hauv kuv tus YouTube yom. Kuv cov nam tiag tiag lawm ces kuv txhais tso rau tom Facebook xwb yom. Ces kuv tus Facebook sau hais tias Tshua Xyooj no na, ces kuv cov nam ntau feem ntau ntau kiag kuv thiaj li sau kuv lub npe ntawd xwb yom. Tab sis hauv kuv tshooj YouTube hauv no ces kuv ho sau hais tias Sua Xyooj na yom, ces nws yuav sib txawv li no xwb. Tab sis mas tiag tiag nws yog kuv pe xwb na, tab sis mas ib yam li kuv muab tso rau tom Facebook thiab ho coj los tso rau hauv YouTube li no xwb ces nws thiaj li sib txawv qhov ntawm no xwb na. Es ua tsaug rau sawv daws thiab os.